What's up, what's up família? Um sta de volta mais um vez, um tá de volta mais um vez. Hoje está a trazer mais um vídeo na canal, um cozinho um, um pouco mais diferente, um react, mas é que react de música, react de aquela entrevista que prego, prego, dá na pode falar de Oracy. Então, se manhã sabe, um reage aquele do som de Hélio Batalha e aquele de prego, prego. Então, um creio hoje acusei que essa tá falando naquela entrevista ali. Primeiro turno que ele fez também, um creio agradecer Oracy para morrer, você tá fazendo aquele vídeo ali para morrer, dá-me permissão. Um pergunta ele primeiro, é falando, um pode fazer, então você falou Oracy, obrigado, minha mano, minha bufã, minha bufã, ok? Mas alguém tá falando também, para nós bota subscreve, nós deixa like, nós partilha vídeo, nós comenta ali debaixo, nós dá nossa opinião, tranquilo. Nós clica naquele botão de like lá um mês vai, ok? Você tá conta com nós, você falou obrigada. Já nós está com 400 inscritos, mas obrigado de coração para nós tudo que se inscrito no canal. E, e ainda falou também mais uma coisa para nós, não sei deixa nós um pedacinho de um vídeo de um brother de meu ali, mim que faz vídeo. Então, não sei deixa nós um pedacinho de senhor curte, nós bate chega vídeo na, nesse canal. Então deixa na descrição, nós também, ok? Então deixa nós aquele vídeo ali. Está em canso, está em canso, está em canso, está em canso. Hoje vai trabalhar, está em canso. Vai casa, minha mano, está em canso. Está fora de vibe, está em canso. Não é dia que se dá pra poupança. Quero Ok, ok? Então, sem mais demora, nós vamos para o vídeo de para bem checa qual é a coisa que prego se tá falando de tudo que é polêmica ali, ok? Então, nós tá começa goste, não vai para vídeo. E, nha mano, vou falar de, de Candeiro. Ele assim, pergunta-lhe se manda batalha bife. Não, aquele é que é bife não, aquele é peixe. É peixe? É peixe. Prego, prego daí, prego, prego daí é abusado. Eu falei, pe fala de candeiro, você manda ali batalha bife, falei, aquele é bife, é peixe, é peixe também, é óbvio, é bife. Pô, eu cozinho então, é bife. Então, se que é bife é peixe, então. Eu continuo aí. Sim, claro, mas aquele... É que é bife, eu respondo. Não é? Eu falei, falei, claro, mas aquele é que é bife, ele responde. Então, ele responde, é bife, então eu cozinho, ele disse. Então, pô. Resposta É resposta, ele, ele que manda bife. Ok, Ele só também. responde, já. Alguns sozinho lá. E, e coisa que a pessoa está falando, mas responde na menos que 24 horas. Verdade ou mentira? 24 Yeah, ele responde, ele responde na menos que 24 horas, sim. Para mim, mim sabe, não sabe na só na minha no YouTube sim, tô olha que tô olha vídeo, olha vídeo, olha vídeo. Mi, mi, acho que mi primeiro alguém que põe vídeo de de aquele vídeo na canal de prego prego com com Hélio Batalha. Só também acho que ali com uns meia-noite, sim, acho que 11 horas que lançou. Tinha uma hora que lançava, era antiga, antiga assim. Eu falei, eh, prego prego, está rápido. E e falei, na, na primeira alguém que lançou, que foi o primeiro alguém que lançou aquele vídeo, isso aqui, um, ba, um, um lança aquele vídeo. Então, a mim também, nem, nem, nem a canal do YouTube, nunca paga aquele vídeo primeiro que pobre. Já sabe com mil e tal, sim, mil e tal view, quase 2 mil view, um paga a, a toa, mano. Paga sim, manda YouTube mensagem para tentar job, qual é se está conseguir, torna a pôr ele na canal, mas esse flan, esse que tá conseguir, mano, torna a postar, mas que tá fazendo nada, e tá bota bem, não tá torna a coisa, ok? Então, não continua. horas, tipo, a mim, gente manda, manda música de sel que fla, fla candeiro na põe, lançar música candeiro na mão. Gastei isso sabe. Põe filho junto à luta, gata cansa de Cansa de busca. busca, Oh, candeiro eu na com mão. candeiro na mão. Candeiro na mão, eh, com candeiro na mão, oh, com candeiro na mão, com candeiro na mão, eh, com candeiro na mão, oh, com candeiro na mão, eh, com candeiro Ele lança aquele som, aquele candeeiro na mão, parece, acho que é naquele som candeeiro na mão que, que começa tudo aquele curso, parece meio batalha, já costuma de, dar rapaz, MC1 fala na internet, publica alguma coisa assim, que você te lembra de, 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 de MCs para modi, eles têm, eles, eles, eles têm uma outra oportunidade, e eles que estão na luta, e aquele que lá, mas MCs é que é culpado, você tá entende? MCs eles lutam para eles, eles têm, eles então, aquilo que tem nada a ver, que uma coisa que tem nada a ver com aquele outro, entende? Então, prego, prego, é que curte, é naquele som parceiro dele, o batalha, falha lá, ele batalha que curte, eu vou jogar ele na porta, ele casa, um monte de coisa assim, você tá entende? Então, continuando. Caminho que anda na cabeça candeiro. E boi eram chus coxas lá que que que. Mbem falei, já responde. Hum, me meci cachocho também, mas um views tá conta. E foi na menos Eu falei mesmo de cachorro também. Pô, assim, é. Só você tá te alguém para dar ouvir, você lança som assim, assim. Também esse cachorro, você tá corta dinheiro. Bro, já lança de selo, tá lança de selo também. Ou não? Di 24 Ya, horas. foi assim. Ya, txiga un txiga N grava kel otu dia, N baxu tudu. Tipo, N faze letra, kantu txiga, assim ki N obi-l, N faze letra, N txiga N baxu tudu. N txiga N lansa-l 11 hora di noti. Baxu tudu, N baxu tudu. Kel dia, N txiga N bai, N faze tudu, N lansa 11 hora di noti. Eu fla nhos, é uns 11 hora que lançal, pamodi dja kel kel hora ki N ki N ben ki N ben assim ki N ben entra na internet, sa un meia-noite, meia-noite e tal, ki N txiga N atxa kel vídeo dun bes, você entende? Nton el ta parse ma era uns 11 hora assim ki el lançaba el sim, el lançal rápido, eu na taka taka, N fla, ê prego, e dipôs el responde, el responde fixe, você entende? El responde dentro ruspetu, dentro ruspetu, fixe, é kela ki N ta fla, abo é Bifi na ruspetu, na na kel asi ki ta ki ta sai un bifi fixi, bu intende? Sen prubléma txeu, sen ranja kuza, sen manda bóka txeu, bu intende? Pa nu faze, bo ta faze di bo, N ta faze di meu, pan pan nu ta faze, nu ta taka taka na bifi, é kel-la, é sin, bifi na rap ten ki ten, bifi na game di múzika ten ki ten pamodi Daddy antigamenti el ki da-nu el ki da-nu múzika vida, nton el ta kontinua, kel-la ten ki ta tene na rap. Chapa kenta tau, N pui la. E na es múzika li tene sorteio, né? Sim, tem sorteio. Si txiga 50 mil komentáriu, N ta da, N ta da 14 kontu. 14 kontu no, 40. E, e mo ku ta txeka ken, ken ki sta ganha? Ora, el fla si txiga 50 mil komentáriu el ta da 40 kontu. Ma ora, kel li N ta ganhaba el gosi. Porra, ta kai-mi fixi 40 kontu si so pa N komenta. Era bon. Algon. YouTube ta fla-u ken ki sa kumenta más. É? Yeah. N skese ma bu é N ta da un noti interu so ta komenta un bes boi. Ma N ka ten, ami kila N ka ten pasiensia pa N komenta txeu si. N pode komenta un bes o si, un bes o dos bes, ma N ka ta pode komenta. Pamodi ten un, N sabe ma ten algen ki ta bai komenta un bes boi. Algen ki ta manda komentariu ka meste sabe, ta pasa dia so ta komenta i txiga 50 mil. Pera bu oji. Rato na YouTube. Ya, kes kuza ami, kuza ki, kuza ki ta da dinheru, N ka ta brinka ku el. Ya, ka ta brinka ku el no. Kuza ki ta da dinheru, N ka ta brinka ku el no. E Sim, nha abo kuza ki ta dau dinheru, abo kuma ki N sta flau, abo si sa ta, si sa ta kori tras di dinheru, sa ta faze algun kuza ki ta dau dinheru, o mi ka mi ka pudi ser dinheru, kalker kuza na vida, kalker kuza ku kre, algun kuza ku ta gosta si, bo ka sta empenhadu nel, bo ka sta fokadu nel, yo, e pudi izisti, bo ka meste nen faze, pamodi bo su su kre un kuza na vida, bo ten ki ta kori tras, bo ten ki ta luta, bo ten ki ta faze kontise, bu sa ta intende? Bo ten ki fazel, bo ten ki fazel kontise, bo ten ki kore pa tras, purki sinau bo ka ta obte nada. Bo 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 por izenplu, li nsin bo ten un, bo ta faze tal koza, ma bo ta ku pregisa levanta di kama sedu, bo bo ta bai pa un, bo ta jinásiu, bo bo tipo sa jinásiu, Bo ta ginásio bo ten preguiça de levanta cedo não então bo ka meste nem bai bo entende bo ten que ter moral bo ten que corre atrás bo ten que corre atrás de cena bo ten que fazer acontecer yeah. Mano, e tudo kes comentário e ta djudou subi mas? Sim, ta djuda. YouTube ta obi ma kel ma kel ma kel ma kel. Não, claro, é óbvio, abo su tene monti comentário, monti algen sa ta comenta na bo vídeo, dipôs si comenta fixe, like, tudo kes kuza la ta djuda. Por isso sa fla nhos, Pa nhos subscreve, nhos comenta na canal, nhos partilha kel vídeo li, nhos bota like vídeo, um bes bai, nhos comenta, nhos dan kel mural. Sa ta conta ku nhos, eh? Então nu bai. Trabalho, sa txeu seu comentário, sa txeu seu txeu Engajamento, eh? Entendeu? Engajamento, ta conta txeu. Like também ta conta. Por Claro, mim, tem que tá engajamento é baza like na importante. vídeo sempre. Então ali também que a sua pessoa, nhos subscreve, nhos Baza da like, nhos baza like. Like é muito bom, baza Sim. like. Baza Nhos like. faze la bom aqui, ora sim, falou, nhos Eu baza faço like. Esta manda É música. assim próprio. Sta abril, né? Ya, esta esta foi mo, aquela coisa isso é txeu interessante, esta manda. Senti, pô, é YouTube é é mo alguém que está lá. Sim. Si un kurti. Sim, ele, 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 ele nunca sei, nunca sei como é que funciona, mas que ele é programado para aquele coisa lá, entende? Ó, que sabe também aquele, aquele algoritmo de YouTube tá entendendo tudo coisa, você tá tá manda tudo coisa para para aqueles alguém, para aquela região onde que coisa tá ser mais odiado, você tá entendendo? Você tá você tá manda, tá tá partilha, para modo já tem X views, já tem tudo aquela coisa, então você tá partilha, manito, manito com alguém, você tá entendendo? É aquela. N ta partilha ku más algen. Exatamente. Esse mesmo. Aquela própria. Tem kes tipo di múzika li ki ten diz o bixu o peixe o ki mata es ta intendi e ten más engajamentu bu kanal ta subi Instagram pesoas sta más atentu na bo? Ya, e ta sta más atentu. Só kel-li. É óbvio. Kel-li, tipo, si N faze-l ku vida, ta baba más, pamodi e panha un nun dia, e panha nun dia e 20 mil e, e panha un dia 20 mil. Só ki di di gaju e panha ka 10 mil num dia, di meu panha 20 mil, 10 mil, tipo di meu panha 20, tipo e panha di sel panha. Yeah, realmenti kel kel som la sim dja ba un koxi mas fraku pamodi tudu algen dja ka sabi di kel di kel polémika di di pregu ku batalha nton eu sei dja ta fika un koxi menus dizinteresanti bu sa ntende ka fika tão interesanti modi primeru bes Ke ma primeru el fla, Nau, pregu el batalha na bife. Nton tudu algen ta ben klika pa ben odja, bu sa ta intende? Nton gosi ta ser un kuza más diferenti di ki primeru bes. Má e e ta da, e ta da, e e ta e ta da-u kel hype na bu na bu asima, intende? E ta da, e ta subi, e pode ben pega xis view, bu sa ta intende? Pur isu, si es torna ben, ma algen ta fla-u, bo si el batalha torna risponde pregu, dia ta pega, view ta da-l un bes bai. Si el si el batalha da pa pa risponde pregu, Dia ta subi un bes bai ta da na ta spadja pa tudu kou un na dia na un dia propi pa bai. E 10 mil na 2 dia, di meu pai é 20 mil num dia. Um dia. Yeah. Eu tenho 20, se fazer clipe eu tava mais. Tipo, quem gosta de polêmica, até. Que ele nem cada aquele Sim, quem gosta de polêmica. Quem já sabe história, você entende? E naquele naquele cena ali com nada. Ah, ué, aquele que você tá falando, quem já sabe história, então, então é Polémika ta fika un koxi más asima, intende? Más poku, ka ta fika sima primeru bes, bu sa ta intende? I sima nhos sa ta lenbra kes ténpu ki fladu pregu, ô el batalha ku pregu, pistola na un ko, yo, monti algen ta fla monti kuza, mi propi algen ta fla, yo, nhos odja, ma pregu, pregu, tra pistola pa pa batalha, un monti kuza, N fla, pori, ami N fika kuriozu tanbe N bai obi. É ka un kuza uau ki N faze la. N ba responde la so kuza ki es fla, ya, du levi la. I, i, i bo ku Batalha, ten posibilidadi di, di nhos fika brother dos dia sima el ku Tranka Fulhas ben pasa na clipe kili kela? Nah, N ka ta kurti nau. Mi pa fika pa la, pa N fika pa li. Mi N ka ta kurti-l, pa el ka kurti-m. Nah, é sim, sim. É sim, sim. Abo algen ki ka kurtiu primeru, pamodi ki gosta ben kurti-l so pamodi, so pamodi, eu kizê, pamodi el é, el é, el é famozu ou pamodi algen sa ta fla. Nah, abo é ka kurtiu primeru, bo pode ben kurti-l tanbe, bu sa ta intende? Ma, ami N ta fla un kuza klaru go, se ami N ka ta guarda, N ka ta, N ka pode ka guarda rankor, no ta fika diskontra, no ta, no ta trankilu, bu sa intende? Ma pa nos ben fika amigu, amigu asin, dja é un koxi konplikadu, bu sa ta intende? Pamodi abo ki Bo ki manti mal na primeru, bu intende? Bo pa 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 manteba fixi go, pa bo ser un algen, un algen diferenti, bu sa ta intende? É pa mante un kuza, pa mante mas fixi pa bo, pa bu, pa bu, bu é kila ki N sta fla-u, bu intende? Bu ten ki ta manti real desdi primeru, pamodi bo si bo manti wake ku mi dipos N ka ta ten manera pa N fika fixi ku bo mas, bu sa ta intende? É kila. E e nem ku kan tranka es ka fika brother pô mi nkonxe mi nha nkonxe tranka ya Nha konxe na tranka. kuza la pa kuza ma é so pa da stilu ya ma dja kuza ma não não ka ten troka di mensagem nem nada não. Não, ma abo, abo tanbe si bu ka sa ta fika fixi ku un algen, nton bu ka ta faze nada ku el, bu ntende? El ta fika la, bu ta fika li. Abo mo ke fla e tranka fika fixi ku el, ma e ta parse na se klipi kes monti kuza si. No, bo si bu ka sta fixi ku algen purke bu sta fika ta da pamodi bu sta fixi? Abo kela é N ka sta fla ka txurisa, abo kela é kuza kes kuza la ka ta fazedu no. Bu intende? E sta la. Yeah. Bom, Sim, pa fika pa la, pa fika li. Tu bai deu socorro fatela, mundi coro, vai te gostanka. Deus ka fika fixi na bu opinion? É kela. E bem, ele seja esperto go. Ele seja esperto pa mãe, ele vem e txiga e bem kuza público, e bem ngoda público pa mãe, é dura ki nu cancela-l. Ya, ya, é kel assim, abo tipo, por exemplo, se tem aquele polêmica, é pô ele na vi, pamodi, primeiro coisa que põe na Instagram foi ele com tranca, assim, só tá de ouvir companheiro, assim. A mim também alguém de ouvir, eu falei, tranca, só nesse vídeo, assim, aquilo uma polêmica. Então, ele tá chama atenção, ele tá chama atenção que bota bem, bota bem, ba olha aquele vídeo sem, sem bu querer, bota falando, não, está na polêmica, então tranca, tranca, está nesse vídeo, então tem que dar ba olha, entende? Tá chama atenção, por isso ele usa aquele coisa lançamento. Ma prego, prego ka ta bai no, prego ke parse ma ka ta baba ni pa dinheru propi. El É kansela. kansela rixu, nton é es é spertu, é ben ku tranka e pui es da si bedi face la, ku ókus dentu rostu, sa fixi. Ma e Olha, sena sa é é fixi, so é. pa kuza mesmu. Ma sa fixi, sa fixi, sa fixi, sa bon sena Dja mesmu. dja bu obi se trabadju? Tipo, N obi, N obi, N obi kel kanderu, N obi kel ku Marco Guilherme, so kes dos la ki N obi. Kel Marco Guilherme é fixi go. Ya, kel Marco Guilherme é fixi, ya, Marco Guilherme ta karega. Eeeeh, awe kel som li sim, N ka sabe pamodi es ta fla logu kel ku Marco Guilherme, pamodi Marco Guilherme karega beat, pulha na kosta, rabenta som. Por akazu Marco Guilherme rabenta kel som, eu fui espetakular. Kebra mo Mark Telma yo sensasional yo. Por acaso el da na beat, el da flow ku ta da ku ta fika pasmo sim fla pa pô tem react li na canal, se você conhece aquele react daquele som lá, não tem ele na canal, nhos bem, tá pôr na descrição nhos tava hoje, ok? Pa da kol riba di ombru. É assim, folia ele ba kol. Ma N ka ta, N ka ta mutu intende kuzê ki el ta kanta gó. Pamodi na kel língua di sel ten txeu palavra. N ta re, N ta intende res, ma txeu Ka língua palavra. di sel não, sampa juro. Língua sampa juro, di mi ntende, língua di sel não. Abo, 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 abo na mundu si, gosi mo ki sta ainda pa, pa badiu ku sampa juro ka sa ta intende kumpanheru. Ami, ami N ta intende tudu kuza di badiu, N ta, ami sampa juro. Mi, mi tambi si N kre fala so sampa juro tambi, e, e, e Sanpadjude e babadiu e ka ten txeu diferensa no, ma bo bo ta intende sim, abo si bu fika presta si bu presta atenson no ke ku sta ta fala ma kunpanheru é normal, as vezes si bo ka ta konvive ma sanpadjude as vezes é normal bo ka intende, bo intende, ma bo ta intende, ami tudu lingua di Kabu Verdi tudu ke tudu es diferenti tipu si ka sotaki na kriolu mi ta intende asin, N ta intende tudu kuza, bu sa ta intende, é kila. Ele pui El ta pausa repa, pausa. el ta repa rápidu, el poi bil pausa pa intende. E parti di Parti di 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 ba sta fixi ta sta flow no tudu flow sta Yeah, fixi sta rapaz fixe. é bon na Yeah, flow. tudo flow do som, tudo do som, completo, fica fixe. De de Buzz com Batalha, de Mark Delman, fica tudo fixe. É para uma Mark Delman meio com um flow assim, uma arma destaca, você tá entende? Então alguém fica puxado para aquela atenção para aquela cena lá, ué. Ele vai estar a vista. Sta fixi claro sta fixi ele é bom ele é bom mas ele é fai que fai mas é bom. Um, um gosto de Não, é parte de sim, a boa ele tá ali rei de bom, a boa na Cabo Verde, a boa chega nem para falando, não. Abo Hélio Batalha, bo ka pol, bo ka tenel na bu móvel, bu konta mentira. Tudu, abo Hélio Batalha, tudu algen tene. Pamodi Hélio Batalha é di kes algen, é bon, meu brother, ten un ten un pensamentu sensasional. Eu. El ta da só bons flow, el ten uns letra espetakular, você ta entende? Nton é kela, Hélio Batalha é bon sim, rei di bon. E dipôs el na Cabo Verde, el é un di kes midjor, você ta entende? El pamodi midjor ka ten, el é un di kes midjor. El é un di kes más asi, bu entende? Ki ten kel hype más grandi. Ma Hélio Batalha é bon, omi é bon, bon dimás. Ami N ta kurti, ami N ta kurti se son. Tene monti na mão, fasador. Bo li, entende? Yeah. Mesmo que nós tenhamos problema, mas é bom, é bom, É bom, ouve, claro, ouve, porque que ele ser, ele é bom. ser. Ya, claro, É, abo, é, é, abo ten ki ta ser assim, abo se algen é bom, abo ten ki ta admiti. É kela, abo ten ki ta kurti kela, é por isso, é humildade. Prego, prega um gajo humilde, você entende? Ele só ta fla verdade. É assim, abo se ele é bom, você fla pa mo é bom, é ka bom, é não é bom sim, é rei de bom. É kela, é assim prego, é assim mesmo prego. Ok, se crê você, yo, ma humildade tem que ter conta a verdade, porque você fica te conta mentira, não vai falar, não, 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 é- você é mesmo, é assim. bom el ta pasa vizon el ta kema e úniku kuza ki N ka kurti é Yeah, kel yeah, koru check. ki ke daba la na pa tras mi N ka kurti mesmo por exemplo pamodi e luta tanbe tudu luta é luta ten ki ta ruspeta kada luta di di kada algen bu sa intende ami N podia staba Já, na é aquela assim que eu falo, abo tudo luta alguém vou ter que ter respeito assim. Tudo luta é luta, é que pa mo bu sa ta atxa ma bu luta é midjor ki di meu, ku atxa ma N sta li, N ka merese. N sta li, pon, si N sta li pamodi N merese, pamodi N faze kontise tanbe, sima bo, bu sa ta intende? Nton é si, tudu luta é luta, sima pregu dja fla, tudu luta é luta. Sima N fla si, en ves di, en ves di feru N pega na kanderu. Si N ten, N pode, ah, N pode pega na feru, Sim. ami N prifiri pega na kanderu, N djobe otu ladu di bai ti ki N subi. Sim. Ntende? N pode sta na street la Sim, ka sim, subodi, ué. susi mami. É por isso ta ta da ka subodi, sim, ta da pa loro, ma é, é pega na kanderu, é pega notu vibe, notu kaminhu. Mi tanbe é si, tudu nos, abo jovem di nos idadi kel tempu li, é difísil, é difísil bu atxa jovem ki ka ta ba, ba ta, ta, ta entra na paranoia pamodi kela, é kes ki ta sigi otu kaminhu, kes ma, kes ki ta fika, kes ki ta presta atenson dretu, ta fla, no, mi kela li ka pa mi, bu ta intende? Nton é kela, el sigi na un kaminhu fixi, el pode sta na otu, nton el ten ki ta ruspeta se kaminhada tanbe, bu ta intende? Ka sai kuzê ki pasa na vida pa bu fla, no, el ka merese, el ka merese. No, se sta la pamodi el merese, el luta pa el, el luta pa ten kel ki ten oxi, bu ta intende? É kela. Pega na múzika, kanderu N sa difiri i Sim. i ka bai pa kuzas mariadu. Nton, óki N bai pa kuza dretu ki N sta li, Yeah, ten ki ta yeah. ruspeta. Si bo ta pasa vizon di kila, Li é minha bu bu ten ki ta kaminhu, não? seta nha vizon tanbe. E nha mano, Yeah, sim, sim, cena próprio. suma ku batalha, Diego. Yeah. Batalha nha brother, ku nha brother. Yeah. E fadja, se fadja, a bota fadja, tudo mundo ta fadja. Claro, Espera, tudo mas ta dois fadja. dia um dia amanhã está amanhã está bem entende, ué. Tipo, ami N ka ta leba-l na korason, no. Mi, ami, tipo, e, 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 e faze kuza fatela ki N ka kurti, manda. Bo tanbe, e ka so mi ki, ki mandaba, no. Bo rapaz dja mandaba tanbe. Assim, é, é aquela assim, abo bo ka pode fazer kuza fatela assim, sim, bo, abo se fazer kuza fatela, e, abo sa ta fadja ku mi, N ta fadja ku bo, N ka sabe si nhos se kontrola um, um, kel, kel, kel. Snoop Dogg ku Eminem, bu entende? É mó é Snoop Dogg ku Eminem. Eminem, parecendo Snoop Dogg da Eminem fala canhambra, es é de mesmo, es é de mesmo, mesmo linha de, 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 de rap, é assim, mano, só para morrer, um é branco, outro é preto, entende? Então, o rapaz, rapaz tá achando coisa que, que é complicado. Então, Snoop Dogg me manda Eminem, e, e um, um, uns fala canhambra, um som de sel, Eminem acaba por responde também. Mas depois esse cabelo fica fixe de lança som de sucesso, você tá entende? É bom olhar Eminem, um olha que entrevista Eminem falou, yo, é, é, não, a bom mim com ele, nós é de mesmo, mesmo assim, tudo de Dr. Dre, tudo, tudo que ele que lá, então para morrer que você tá falando que esse monte de coisa ali, entende? Para morrer você tá falando de, de branco, esse monte de coisa, não, é que vale a pena, você entende? Depois Snoop Dogg bem nele, ele bem, é bem nele, é bem, é bem pensa, é bem falando na entrevista, não, é aquela própria, é aquela bem da fala, ficha, fala, não, é que ele via falar aquela, então, é nós é de mesmo, nós é de mesmo game, mas por exemplo, batalha pede desculpa, você, por exemplo, batalha pede desculpa na internet, assim, para tudo alguém olha, e pede, mas eu sei, alguém também, ó, que eu tô falando, da fazer aquele lá, depois vem pedir desculpa, mas alguém da riba, boa, já é, é, é mesmo assim, você tá entende? Então, é, é aquela. Só que ele que curte para fla na fla fla na parte que tá fla de, de humildade, humildade, inimidade que tudo nós deixa na tipo tá facona, tipo tá fla se nem dali na coisa. Depois é aquele que curte. Aquele que curte aquela cabeça que vai dando tiro na porta da minha casa. Aquele que curte. Vai, se eu te pego. Responde lá também te Ba- responde. ba- ba- te prego, puxa profundo. Rapaz, estará mais feio. Senti? Eu quero tudo tem, mas ele Sim. é para o coração, mas nunca tem Sim, nada. rapaz, tá dando uma feira, sim, cheio de rapaz, tá dando feira, cara, pô. Tem outros rapazes que tá mandando boca de tudo coisa, de familiares e muito cena, você entende? Mas ele tem respeito, é aquela. Senti? Só que minha curte coisa que eu falo. E é assim, sim. Mas cena assim, cara, faz trabalho, fica por lá, fica por ali. Yeah. É aquela. Como minha anti, minha minha anti, minha anti nunca tá falando, nunca me sempre fala, gosto. Yeah, gosto. Eu sou famoso também, eu sou famoso. É aquele cara, ele faz Sim, trabalho. cada um, cada um, cada um, sim, e- já acaba, já acaba, já acaba. É aquela, pô. Sim, sim, me fala, cada um ser famoso, gosto, cada um fazer se caminhar, ok? Mas, matas, vídeo já acaba, vídeo já acaba, vídeo já acaba. Então, tá falando, eu, eu subscreve no canal, nos partilha, nos deixa like. Então, espera uma hora cita hoje aquele vídeo ali, para morrer aqui, dando permissão, te agradecer mais um vídeo, dando permissão para fazer aquele vídeo ali. Obrigado, mais um beijo, ora sim. Ainda deixem aquele, aquela entrevista completa ali de baixo, nós hoje, nós se inscreve no canal e ora sim também para morrer, no rumo a 100 mil, a 100 mil inscritos para poder ganhar aquela placa, para não poder ter mais placa na Cabo Verde também, você entende? Para não ter mais placa na Cabo Verde, sempre é bom. Ainda falei, também para subscrever ali, também você tá, minha meta é 1000 inscritos, então conta com nós, eu, nós bota subscreve, então então, então, pedindo para nós subscreva, nós partilha, deixa like no vídeo, nós partilha, ok? Então, um grande obrigado para nós tudo. Então, fica até para o próximo vídeo, ok? Então, tchau. Bless!